Ihamo kadongan jumpa mo sa di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Bataktoba. Adorang sota jalo hata ni debata jumulo mahita martania. Kasih ni roha madi hamu doho dami nasian debata mata doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Ia renungan sadario dibuat do siya buku renungan yasiat doho judul Madok Mauliate Jala Marlas ni Roha Maroja hamai sian hata ni debata di Psalm 100 doho pangodol hononna siya Psalm 100 ayat 5 songonoma didok hata na disip. Ay pardingga basa do Jahuba rodi saliling-liling na do asin ni rohana jala marsudut-sudut do hasit tonganna. Aha do mabay sa sahalak marlas ni roha. Riko do suku-suku nona sa taboto kunci na buhay manguka pitulas ni roha jala buhay gok las ni rohata. Las ni rohai dang ditotuhon siya na adong dihita isarana arta hamoraon do puaso dang tuk mangalehon las ni roha. Di hati dako parpesalme do pabuay ya situhon yung las ni roha na sa sitong na ima maboto pabuwa debatado na punahita. Tadda majahoba do debata, ibana do na jumadiho kita, jala ibana do na punahita. Pangarajumiyon si songonido mabay parpesalmen madok mauliate to debata. Madok mauliate do parpesalmen di saluhut. Molo na puna ni debatado ibana, dakpola mabir ibana to partikian sinuay, doho partikian na nengro. Ala na burju do debata. Sa rodi saliling-liling na doa sinerohana. Dang dipasobu debata ibana di tonga-tonga ni hamaulon ni ngolo. Nang pe disonggopi godang hamaulon na sosidum dope aletong do ibana madok mauliate. Garyada tahe diarahon parpesalmenido bangsoy madok mauliate. Jala marulopolop tu debata. Ala marsuduk-suduk do hasitonganna. Madok mauliate tu debata. Mabahin goklas ni roha ni parpesalmeni. Kurian ni Tuhan. Di partikianon ratongon kita mangadupi at kaparukilon na dudok. Alay madok mauliate mahita. Ala debatado na punahita. Dakya di pasobu sa sadahita. Madok mauliate mahita tu debata na sa tiya jala na burjui. Ido na mabay kita boy makanguluhon ngulo natang. Garyada tahe nang pe sosidum do piak kaparukilot tahi. Sa itong do mabaor las ni roha ala taboto sa tiya do debata mardalan rak dohot kita. So ngoni mahata ni debata renungan dihita sa darion. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan, ala marhite na dohot dohita, mangurupi ulaw marbarita na ulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate Debatama mga ramoti. Horas.